Reunion a bai bon, nos a duna un splikashon, un update riba e último desaroyonan pa loke ta trata e kaso di tiroteo di e dos polisnan. Manera bo sa, Parlamento a hasi diferente pregunta riba e tema aki i awe ta tin un vragenuurtje kaminda ku nos por amplia riba e kontestanan. Ta asina ei ku ya tur hende, inklusief e miembronan di Parlamento a haña ku e investigashon ta tarda, pero e ta un investigashon bastante delikado i esei ta buta tambe ku bo mester tuma tempu pa bo por hasi e investigashon aki. Tin sierto parti di e investigashon ku ta wòrdu hasi ku ta fuera di nos man, ke men no ta asina ei ku nos mes tin tur e instrumentario pa hasiel. E Organisashon Forensiko Nashonal di Hulanda ta asistí den esaki. Nan a kompletá awor aki nan un parti di e investigashon i basá riba e informashon ku nan ta manda pa Ministerio Públiko i e tim investigativo di pais Aruba ku a nan lo bai ora konfrontá e personanan ku ta envolví den e e kaso aki pa asina ei por yega na un konklushon den investigashon. Ke mester bai tuma un tiki tempu mas ainda promé ku bo bisa ku nan por sera e dosié aki i pa present'é na Ministerio Públiko i a basá riba esei present'é tambe na un hues. No, den outo di polis no ta nesesario pa tin ningun lei adishonal pasobra den nos sistema legal kaminda ku den pasado bo ta kòrda nos a introdusí e programa di Camera toezicht den e domein, dominio, públiko. E a ser ta reglá ku lo bo por pone un un camera den un outo di polis i bo ta avisá ku tin un camera den outo di polis. Loke ku ta tin diskushon riba dje ta si un polis tin e camera riba su mes, ke men si e ta den e dominio públiko e e no ta un problema pasobra e ta kai bou di e lei ei. Sin embargo e pregunta por bira ora si e drenta por ehèmpel un lugá privá di un hende na momento ku mester duna asistensia etsetera kon ta atendé ku e informashon ei. Esei ta un kos ku mi ta kere ta kai bou di e leinan eksistente ku ta, por ehèmpel, regardá e bijzondere opsporingsbevoegdheden ku Ministerio Públiko tin un posibilidat pa por hasi uso di e material ei, pero hopi bes e kámara aki ta dirigí ariba ya determiná, bo sa, na momento ku algu a sosodé, ku algu a sosodé bai bèk i mira e informashon i mira si tin kosnan ku a bai robes, si tin kosnan ku mester koregí òf asta si tin ya sierto kosnan ku a wòrdu grabá den e alrededor di e personanan ku por ta envolví ku por yuda tambe den momento ku mester hasi un investigashon. Bueno, Ministerio di Hustisia en prinsipio no tin, Minister di Hustisia no tin direktamente nada di bista riba un investigashon penal. Manera bo sa den nos sistema legal e ta reglá asina ei ku Ministerio Públiko ta parti di di Ministerio di Hustisia. E maneho di di hustisia, e maneho di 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 prevenshon di kriminalidat ta responsabilidat di Ministerio di Hustisia. Sin embargo, un kaso individual di investigashon no ta responsabilidat di Ministerio di Hustisia sino di Ministerio Públiko i esei dus ta kompletamente na Ministerio Públiko na momento ku tin un investigashon pa determiná ki ta e pasonan ku ta tuma den investigashon. Tin diskushon si hende mester wòrdu aangehouden, esei tambe ta reglá den nos lei ku ta responsabilidat di Ministerio Públiko pa determiná si un hende ku wòrdu por ehèmpel op heterdaad detení ta keda detení, si un hende ku Buiten heterdaad mester wòrdu determiná si ta wòrdu detení ta den man di Ministerio Públiko, hues, komisario etcetera, no den man di Minister di Hustisia. Minister di Hustisia no por regla detenshon di ningun hende.